Tionndaidh sinn a-nis a-rithist chun an earrainn a bh' againn an t-Sàbaid a dh'fhalbh, an dàrna litir nan Corintianach. Agus an caibideil mu dheireadh dhen litir sin. Dàrna litir Phòil a chum nan Corintianach, an 13mh caibideil, agus an 14mh earrann, an earrann mu dheireadh dhen litir sin. Gràs an Tighearna Ìosa Crìosd agus gràdh Dhè agus co-chomann an Spioraid Naoimh gu robh maille ribh uile. Agus bha sinn a' feuchainn air an t-Sàbaid a dh'fhalbh ri bhith a' leigeil barrachd de chuideam air mar a tha aon Dia ann. Aon Dia ann. Agus an-diugh, bu mhath leam feuchainn ri barrachd dhen a' chuideam a leigeil air mar a tha an Dia sin a tha na aon cuideachd nar triùir, mar a tha an earrainn a th' ann an seo, seall, ged nach biodh fìrinn eile ann a bhiodh ag innse sin dhuinn, tha e air a dhèanamh soilleir gu leòr anns an earrainn a th' ann an seo, mar a tha aon Dia ann, gu bheil triùir ann cuideachd. Agus a thuilleadh air sin, tha iad air an ainmeachadh ann an seo, an triùir a tha ann. Anns an òrdugh a th' ann an seo, an Tighearna Ìosa Crìosd, Dia agus an Spiorad Naomh. Agus bu mhath leam feuchainn ri toirt air an nì mhòr a th' ann an sin. Agus nuair a bhios mi fhìn agus sibh fhèin a' feuchainn ri bhith beachdachadh air na nithean a th' ann an sin, tha còir againn a bhith air faire agus sin ann an dhà no thrì de dhòighean sònraichte, ach 's e an-dràsta a tha air m' aire seo, air m' inntinn seo, mar a tha againn ri bhith faire oirnn fhìn, do bhrìgh mar a tha nì a th' ann an sin cho mòr is cho àrd agus gun can sinn leinn fhìn nach eil math dhuinn 's nach eil còir againn a bhith ag obrachadh air a bhith smaoineachadh idir air. Uill, a-nis, a chàirdean, 's e seo an nì air an còir do dhaoine a bhith smaoineachadh air thoiseach air a h-uile càil eile. A-nis, chan ann airson a bhith fìreanachadh mo bheachd fhìn, chan ann a tha mi ag ràdh sin idir. Ach mar nì a tha còir aig a h-uile Crìosdaidh a bhith a' faicinn soilleir gu leòr, mar nì dha bheil na Sgriobtairean làn, agus chan eil duine Crìosdaidh gu bhith a' gabhail mar riaghailt dha chreideamh no dha bheachdan nì sam bith ach na Sgriobtairean. Agus an dùil a-nis nach eil na Sgriobtairean a' dèanamh soilleir gu leòr gur e Dia air an còir do dhaoine a bhith a' cur eòlais. Agus mura cuir iad eòlas air, gur coma dhaibh cò air a chuir iad eòlas, no air an cuir iad eòlas gu sìorraidh. A' chùis cho soilleir sin, a cheart cho sìmplidh sin cuideachd. Faodaidh daoine a bhith a' dol a-mach air raointean eile mar a thogras iad fhèin, ag ràdh gu bheil thu gu bhith a' cur eòlas air an siud, eòlas air an seo, nithean sìmplidh no nithean dìomhair, ach 's e seo a tha na Sgriobtairean ag ràdh 's a' dèanamh soilleir gu leòr gu bheil aon neach ann air feum daoine eòlas a chur air an-diugh, air a' cheann mu dheireadh gum bi iad gun chàil aca. Agus mar sin, chan ann a' seachnadh na nithean a th' ann an seo a dh'fheumadh daoine a bhith idir. Agus 's e aon de na rudan a tha comharraichte mu dheidhinn an latha sa bheil sinn fhìn beò, gu bheil Air an dàrna làimh, saoilidh tu gu bheil tòrr de chuideam ga leigeil air foghlam, air daoine a bhith a' sireadh eòlais, daoine a bhith a' dèanamh bòs de thàlantan a tha aca fhèin. Agus tha sin mar sin. Tha sin ginealach às a bheil sinn làn dhen sin. Ach a cheart cho cinnteach 's a tha an taobh sin air cùisean, anns an latha againne, tha an taobh a th' ann an seo air. Nuair a thig e gu nithean na diadhachd, chan eil daoine gu bhith a' cleachdadh an tàlantan idir. A thoradh dhaibh, nithean coltach ris mar a bheireadh tu do leanaban, mus tèid iad dhan an sgoil. Nuair a thig e gu cùisean na diadhachd, sin an seòrsa rudan a tha daoine ag iarraidh. Agus a' chuid mhòr de dhaoine a tha a' sireadh foghlam saoghalta, sin mar a tha iad cuideachd. Agus feumar a ràdh, is chan ann airson sinn fhìn a thogail, chan ann a tha mi ag ràdh sin idir ach mar nì a tha follaiseach anns a' ghinealach air feadh nan eaglaisean. 'S e sin an seòrsa inntinn a tha cumanta. Na toir càil dhuinn ach rud sìmplidh. Duine sam bith a thig le rud a tha os cionn an tomhais de thuigse a th' agam fhìn an-dràsta, uill, chan eil feum sam bith às a leithid sin. Càil a dh'fheum, ach ma lorgas tu duine a bheir cùisean sìos cho sìmplidh agus gum biodh e freagarrach do leanaban beaga, uill, 's e sin an seòrsa bu mhath leinne. 'S e sin an seòrsa air a bheil sinn feumach. Agus tha an nì a th' ann seo, 's e aon de na h-adhbharan mòra airson a bheil e air bhith riamh na thlachd do luchd a' Chruthaigheir. Aon de na h-adhbharan. Glòir na diadhachd mar aon Dia a tha nar triùir. Gu bheil fios aca gur e a th' ann an sin nì nach gabh a bhith air a chuingealachadh ri tuigse duine sam bith. Nuair a chanas cuid, feumaidh tu taisbeanaidhean dìomhair bhon an Spiorad Naomh airson a bhith eadhon a' smaoineachadh gu ceart air na nithean sin. Tha còir aig a h-uile duine a bhith a' cuimhneachadh na daoine a gheibh sin, na daoine a bhios air an teagasg leis an Spiorad Naomh, air chor 's gu bheil tomhas de dh'aithne cheart fhìrinneach aca air glòir na diadhachd, gur e sin an dearbhadh as fheàrr a tha tuigse, gur ann a tha an gnothach ri nithean nach gabh a bhith air an cuingealachadh ri tuigse creutair sam bith. Agus ged as e nì mòr a th' ann ri ràdh, seall, saoilidh sinn gu bheil foillseachadh glòir Dhè anns na Sgriobtairean a' ciallachadh ged a dh'obraicheadh na h-ainglean as àirde ann an glòir air am mìneachadh a dhèanamh dhut air a' ghlòir a th' ann sin, uill, dh'fhairich e orra a bhith cur an cèill ach image dheth. Fios is faireachdainn eadhon acasan gur e a th' ann an Dia, neach aig a bheil a bhith agus a mhòrachd neo-chrìochnach agus bith-bhuan agus neo-chaochlaitheach, agus gu bheil e mar sin a' fantainn gu do-sheachanta, gur h-èiginn dhan a' chùis a bhith mar sin. Na neach is nach ruig inntinn an chruthaich, tha e cho mòr mar sin ann an glòir, a bhith 's a bhuadhan, agus gu bheil sinn làn dhearbhte ged a dheigheadh na tha de dh'eòlas an-diugh ann an glòir aig ainglean agus daoine, còmhla ris a' bheagan a th' air an talamh, ged a dheigheadh an cur an ceann a chèile, cha bhiodh ann ach mar bhainne ann an cuan ri taobh mòrachd an neach air a bheil eòlas aca. Uill, tha fhios aig sluagh Dhè air sin. Ach a-nis, 's e nì a tha mise a' feuchainn ri ràdh seo, Nuair a tha fios agad fhèin air sin, feuch nach e an dòigh anns a bheil thu a' buileachadh an eòlais a th' ann an sin, gu bheil e mar gum biodh gad sheachnadh air a leithid de dhòigh agus nach eil thu airson a bhith a' rannsachadh an eòlais a th' ann an sin idir. Tha an Dia a th' ann an seo nar h-ùr, trì pearsachan anns an Diadhachd, an t-Athair, am Mac agus an Spiorad Naomh. Agus bha feadhainn ann agus bhiodh iad a' lorg foillseachadh air sin ann an àitean eadar-dhealaichte, nam beachd-san gu math soilleir ann an sgriobtairean an t-Seann Tiomnaidh. Nise, mar a tha fios againne, tha mi an dòchas aig a h-uile duine againn, a tha soilleireachadh air a' ghlòir a th' ann an seo, anns an Tiomnadh Nuadh, mar a dh'fhaodadh daoine a bhith a' dùileachadh a bhith, ann an seagh 's ann an tomhas 's nach eil e anns an t-Seann Tiomnadh idir. Ach a-nise, bha iad ann a-riamh a bha dhen bheachd gun tug Dia gu solas ann an tomhas glè shoilleir anns an t-Seann Tiomnadh dha na naoimh, tron an fhìrinn gun robh a leithid seo a dhìomhaireachd na bhith. Bha iad a' dol ga lorg ann an toiseach leabhar Ghenesis. Cuimhne agad mar a tha facal Dhè a' tòiseachadh le bhith ag ràdh anns an toiseach gun do chruthaich Dia na nèamhan agus an talamh. Agus anns an ath earrainn, anns an leth mu dheireadh dhen an ath earrainn, gun do ghluais Spiorad Dhè air aghaidh nan uisgeachan. Agus anns an ath tè a-rithist, agus thuirt Dia, bidh solas ann. Uill, bha daoine ann a bha ri faicinn ann an sin foillseachadh air an Trianaid. Anns an toiseach chruthaich Dia, ghluais Spiorad Dhè air aghaidh nan uisgeachan, agus thuirt Dia, am facal a bha maille ri Dia, 's e sin Crìosd an dàrna pearsa, labhair, bidh solas ann. Agus bha feadhainn ann a tha a' faicinn foillseachadh air an dìomhaireachd a th' ann an seo, ann an adhbhar cruthachadh an duine. Agus bha an duine fhèin, bha e na ghnìomh cruthachaidh cho iongantach, agus nach biodh e iongantach ann an seo, ged a bhiodh foillseachadh sònraichte air glòir na diadhachd co-cheangailte ris. Agus 's e nì iongantach a bhuineas do chruthachadh an duine seo, dòigh a th' aig Dia air a bhith a' labhairt. Mar nach eil e a' labhairt a thaobh na nithean eile a rinn e idir. Dèanamaid, let us make, dèanamaid an duine nar n-ìomhaigh fhèin agus nar coslas fhèin. Chan e dèanainn an duine nam ìomhaigh fhèin 's nam choslas fhèin, ach dèanamaid an duine. Plural, mar gum biodh barrachd air aon neach, dh'fhaodadh tu a ràdh air aon Dia a labhairt. O, ge-tà, chan eil barrachd air aon Dia ann an labhras ann, ach feumaidh e bhith gu bheil nì fìor mun an Dia a tha a' labhairt, a tha ri fìreanachadh dha a bhith a' labhairt mar gum biodh barrachd air aon ann. Uill, tha sgriobtairean lìonmhor ann a tha a' cur solas dhuinn air gu dè an t-adhbhar a bhios ann sin. Ged as e aon Dia a bha a' labhairt, gun robh triùir phearsachan anns an diadhachd a bh' ann sin. Agus tha an aon seòrsa nì a' tighinn gu fradharc seall nuair a tha daoine a' togail baile agus tùr, agus iad mar gum biodh a' dèanamh ann sin dealbh air an seòrsa rùn dha robh iad dhan taobh fhèin, mar gum biodh iad a' dèanamh diathan dhiubh fhèin, chreutairean a bha air an truailleadh aig peacadh, 's am peacadh a bh' ann sin ga thaisbeanadh fhèin anns an dòigh a bh' ann an seo, gun robh iad gan àrdachadh fhèin gu àrd nan nèamh, agus an Dia a bha na chòmhnaidh air nèamh ag amharc a-nuas air an talamh, tha iad ag ràdh, cleachdadh an aon seòrsa cainnt, gun rachamaid sìos gan ionnsaigh, mar nach b' e aon neach a bha ri labhairt idir ach barrachd air aon, ge b' e cò mheud a bh' ann, agus mar a thuirt mi mar-thà, tha ann an iomadh àite eile ag innse cò mheud a bh' ann, nach b' e aon 's nach b' e dithis a bharrachd ach triùir phearsachan a tha san diadhachd. Agus seall a-nis mar a tha an salmadair, duine a bha, chan e a-mhàin air a shoillseachadh le Spiorad an Tighearna, ach a bha am briathran air an neachdadh, 's e sin na briathran a bha iad gu bhith a' cur sìos anns na sgriobtairean, air an neachdadh, inspired leis an Spiorad Naomh, pearsa dhen an diadhachd fhèin, agus gheibh sinn an salmadair ag ràdh le facal an Tighearna gun rinneadh na nèamhan, agus le anail a bheòil na slòigh uile. Nise, tha e an sin a' bruidhinn air an Tighearna, ag ainmeachadh an Tighearna, tha sinn a' creidsinn Dia an t-Athair, tha e ag ainmeachadh facal an Tighearna, mar nì, chanadh sinne nì a tha a' gnìomhachadh ann an cruthachadh nan nèamhan, agus tha e a' bruidhinn air anail a bheòil, 's e sin anail beòil an Tighearna. 'S tha sinn a' làn-chreidsinn gu bheil an salmadair an sin, anns an 23mh Salm, gu bheil e a' labhairt mu thimcheall glòir na diadhachd, mar Dhia a th' ann an triùir, an Tighearna an t-Athair, facal an Tighearna am Mac, anail a bheòil, pearsa an Spioraid Naoimh. Agus tha sinn a' làn-chreidsinn sin le ar n-uile chridhe, chan ann gu h-aotrom airson a bhith a-rithist a' fìreanachadh beachd a th' aig Dia, a tha sinn ag ràdh sin idir. Ach mar nì, saoilidh sinn soilleir gur còrdaineachd sam bith a bhith ga fhaicinn, gu bheil e an seo a' labhairt air cruthachadh nan nèamhan, 's e a' cur an aon gnìomh cruthachaidh, mar gum biodh ri creideas triùir, an Tighearna, 's facal an Tighearna, 's anail beòil an Tighearna, leis na rinn e na slòigh uile. Bha cuid ann a bha ga fhaicinn ann am fàidheadaireachd Isaiah, agus anns an t-6mh caibideil far a bheil e ag innse dhuinn mu thimcheall an taisbeanaidh a chunnaic e, anns an teampall air a' bhliadhna anns an fhuair Rìgh Usiah bàs, chunnaic e an Tighearna àrd agus togte suas air cathair rìoghail a ghlòire, agus iomall a thrusgain a' lìonadh an teampaill, seraphim na làthair, 's ann an làthair duine Dhè, agus iad ri seinn glòir an neach a bh' ann seo dha robh iad ag adhradh, agus ag ràdh, Naomh, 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 tha Tighearna nan sluagh, tha an talamh uile làn dha ghlòir. Agus cuid ag ràdh a-nis gun robh iad mar gum biodh a' cur cliù fa leth ri creideas pearsachan na diadhachd nuair a bha iad ag ainmeachadh glòir a naomhachd trì uairean anns an òran mholaidh a bh' aca. Agus thàinig aon, tha e ag ràdh dha na seraphim ag itealaich, am ionnsaigh agus na làimh fèileag bheò a thug e leis a chlobha làr na h-altarach. Agus bhean e ri mo bheul agus thuirt e, Feuch, bhean seo ri do bheulaibh, agus tha d' aingidheachd air a toirt air falbh agus do lochd air a ghlanadh. Agus chuala mi guth an Tighearna ag ràdh, Cò leis, nise, tha an aire an seo, cò leis a chuireas mi fios? Agus a-rithist, cò thèid air ar son? Leis a chuireas mi fios, mar gum b' e aon neach a bha a' labhairt, agus cò thèid air ar son, mar gum biodh barrachd air aon a' labhairt. Agus ann an àitean eadar-dhealaichte tha na fìrinn a th' ann an sin air an togail, agus Crìosd, mar gum biodh e a' faighinn an àite mòr ann an àite, 's an Spiorad Naomh ann an àite eile, mar gum biodh e a' dèanamh soilleir gun robh, nuair a fhuair inntinn an Tighearna, gun robh iad ag aithneachadh gun robh an t-Athair agus am Mac agus an Spiorad a' tighinn gu fradharc anns an taisbeanadh glòrmhor a bh' ann an seo. Agus a-nis anns an Tiomnadh Nuadh, mar a thuirt mi, mar a tha nithean eile a' tighinn gu solas nas soilleire, tha nì ann an seo. Agus faodaidh mi dìreach gun ar thìde dh'àitean sònraichte ainmeachadh. Ach mar gum biodh ga dhèanamh cho soilleir agus nach eil leth air fhàgail, mar gum b' ann an urra ri beachd duine an dùil an e seo an fhìrinn no nach e. An dùil a bheil a' chùis air a dèanamh dearbhte mar fhoillseachadh air glòir Dhè no nach eil. Agus 's e an àite dhen sin, an t-àite iongantach sin anns an cuala Eòin Baiste guth a' labhairt, a' fianaiseachadh air glòir an t-Slànaigheir a dh'fhreagair air fhèin a bhith ga bhaisteadh. Agus nuair a bha e ga bhaisteadh, tha cuimhne agam gun do thachair dà nì sònraichte. Mar a thuirt mi, gun cuala e guth bho nèamh a' labhairt, ag ràdh, "Is e seo mo Mhac gràdhach-sa, èistibh-se ris." Agus còmhla ris sin gum faca e an Spiorad, tha e air innse dhuinn, a' teachd air mar chalman. Agus an guth a labhair, seall, chan e a-mhàin gu bheil e a' dèanamh aithnichte gur e pearsa dhen an Diadhachd a bha a' labhairt, ach tha e a' dèanamh aithnichte gu dè seòrsa dàimh às an robh e ris a' chuspair mar a bha e air labhairt. "Is e seo mo Mhac." Nise, chan eil duilgheadas sam bith, chan e dìomhaireachd do-rannsaichte do dh'inntinn sam bith a tha ann, anns a' cheist cò bha a' labhairt nam briathran a bh' ann an sin. Uill, chan eil ann ach aon neach as urrainn a bhith ag ainmeachadh neach eile mar a Mhac. Neach as e athair a' chuspair mu bheil e a' labhairt. 'S e a dh'fheumas a bhith ann. 'S e an t-Athair a bha a' labhairt, agus chunnaic e a-nis an Spiorad teachd a-nuas air. Agus seall a-rithist, nuair a thug e fhèin àithne, àite sònraichte eile dha na h-abstoil an dèidh na h-aiseirigh, agus a thuirt e riutha, iad a dhol a-mach agus a bhith baisteadh. Chan e a-mhàin a bhith teagasg na nithean a thug esan dhaibh san teagasg, ach iad a bhith baisteadh ann an ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Agus tha nì no dhà iongantach timcheall na briathran a th' ann an sin. Seall, tha am facal ainm air a chleachdadh aon uair. Ag àithneadh dhaibh a bhith baisteadh ann an ainm, is chan eil e a' cleachdadh am facal ainm ach aon uair. Ach tha am baisteadh mar gum biodh anns an aon ainm a th' ann an sin, a' filleadh a-staigh ann ainm triùir, chan e aon ainm, ach trì ainmean. Agus nach eil thu a' faicinn ann an sin mar gum biodh fianais bho bhilean Chrìosd, is gun robh e fhèin a' faicinn gum buineadh aonachd iomlan neo-sgaraichte dhan an Dia an ainm a robh esan gu bhith baisteadh, ach ged a bhuineadh gun robh anns an Diadhachd a bh' ann an sin triùir agus ainm fa leth aige a-nis ga thoirt dhan an triùir, ann an ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Agus a-nis cha bhiodh ciall sam bith, a chàirdean, aig àithne dhen t-seòrsa a bh' ann an sin gun a bhith a' cur na triùir a bh' ann an sin ann an co-inbhe agus mar a tha na sgriobtairean eile a' dèanamh cho soilleir dhuinn, ann an co-inbhe a tha cho iongantach agus ged a gheibh thu dhan ainmeachadh nan triùir, gum faod thu mar gum biodh a bhith a' leigeil a cheart uiread a chuideam air seo, gur e an t-aon a tha sna triùir, gur e mar gum biodh an t-aon ainm anns a bheil am baisteadh air a dhèanamh. Ainm Dhè, ach 's e an Dia as e an t-Athair agus am Mac agus an Spiorad Naomh. Agus seall a-rithist nach eil, anns a' chuibhreann a leugh sinn an-diugh dhan an sgriobtar, ann an ciad litir Eòin agus a chòigeamh caibideil far an leugh sinn, tha daoine ann a tha ag ràdh nach eil còir aig a' chaoraich an sin a bhith anns na sgriobtairean ann. Agus 's e rud nach d' fhuair mi fhìn a-riamh air gabhail ris ro fhurasta. Ciamar a tha daoine a' gabhail orra ag ràdh nach buin earrainn sam bith dha na sgriobtair agus a ghabhas iad lorg an àm a bhith seasamh a' leughadh nam briathran a th' ann an sin an èisteachd dhuinne, agus a h-uile duine a tha gan èisteachd a' tuigse gur e na sgriobtairean a tha iad a' leughadh. Tha daoine ann a tha dèiligeadh ris an fhìrinn mar sin, dèiligeadh ri Dia mar sin, dèiligeadh ri co-chreutairean mar sin. Tha triùir às a dheòin a tha a' dèanamh fianais air nèamh, an t-Athair, am Facal agus an Spiorad Naomh, agus an triùir sin is aon iad. Triùir air nèamh a tha a' dèanamh fianais, agus an triùir a tha, is aon iad. Dè ghabhas a chur nas sìmplidh na sin? Agus a-rithist am beannachadh a th' againn an seo, gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè, agus co-chomann an Spioraid Naoimh, gu robh maille ribh uile. Ach a-nis, bu mhath leam facal no dhà a bharrachd a ràdh mu thimcheall glòir na diadhachd mar sin mar triùir. Beagan as urrainn dhuinn a ràdh. Agus bha mi bho chionn beagan làithean air ais, bha mi a' coimhead tro sgrìobhaidhean diadhair a bh' ann an Ameireagaidh, fear Shedd, bho chionn 100 bliadhna air ais, agus duine aig an robh comas neo-àbhaisteach, chan e a-mhàin gu bhith a' smaoineachadh ach gu bhith a' labhairt 's a' sgrìobhadh. Agus 's e aon de na nithean a bha e ag ràdh, nuair a dhèanadh duine tòrr de rannsachadh air an nìomhaireachd a bh' ann an seo, dè na bhiodh aige ri ràdh mu thimcheall? Agus 's e freagairt a bha e fhèin a' toirt dhan a sin, cha bhi mòran. Cha bhi mòran. Ach a dh'aindeoin sin, saoilidh duine gu bheil e fhèin ag ràdh mòran. Agus ag ràdh nithean a bu mhath do dhaoine mòran ùine a chosg a' beachdachadh orra. Agus 's e dhà no thrì de na puingean a bu mhath leam fhìn sibh fhèin a bhith fiosrach orra, agus comasach air a bhith meòrachadh orra cuideachd. Puingean dhen t-seòrsa a th' ann an seo. Nuair a tha air a ràdh gu bheil triùir anns an diadhachd, gum bi sinne a' ceanglachadh an àireamh a th' ann an sin anns an dòigh a th' ann an seo, gur e pearsachan a tha anns an àireamh triùir. Agus nuair a tha sinn ag ràdh gu bheil aon Dia ann, gum bi sinn air cuimhneachadh mar sin nach eil triùir ann aig a bheil nàdar diadhachd dhaibh fhèin air leth bho chèile idir. Gur e a tha air fhoillseachadh gur e an aon nàdar diadhachd a bhuineas dhan an triùir. An aon nàdar diadhachd. Nam biodh tu a' dol a chreidsinn an nì eile, bha an aon rud a bhith a' creidsinn gun robh trì Diathan ann. Ach chan e a-mhàin nach eil sin air fhoillseachadh, ach tha tòrr air a ràdh airson a bhith a' glèidheadh dhaoine bho bhith a' smaoineachadh a leithid sin. Aon nàdar diadhachd a th' ann. Agus 's e an dàrna nì, saoilidh mi, a tha feumail dhut a bhith a' dèanamh grèim air seo, gu bheil anns an aon nàdar diadhachd a th' ann an sin dàimhean, agus gur e sin a tha a' dèanamh an dealachadh eadar pearsa agus pearsa. Tha dàimh ann a bhuineas do dh'aon phearsa nach buin dhan dhà eile idir. Sin fìor mu dheidhinn an triùir, gum buin dha nì leis a bheil e air a dhealachadh bho na nìthean eile. Agus 's e an treas puing a bhiodh e feumail dhut a bhith greimeachadh air seo, gur e nì a bhuineas dhan a' chiad phearsa nach buin dhan a dhà eile, gu bheil e ri geineamhainn. Tha e ri geineamhainn. A' chiad phearsa a tha ri geineamhainn, 's e an t-Athair. Agus gur e nì a bhuineas dhan a' Mhac nach buin dhan a dhà eile, gu bheil e air a geineamhainn. Chan eil an t-Athair air a geineamhainn idir, 's chan eil an Spiorad air a geineamhainn. Ach a-mhàin am Mac. Agus gur e nì a bhuineas dhan an Spiorad Naomh nach buin dhan a dhà eile, gu bheil e a' teachd a-mach bhon an Athair, agus e a' teachd a-mach bhon a' Mhac cuideachd. Nise, tha na nithean sin, a chàirdean, air an dèanamh soilleir anns na Sgriobtairean. Agus 's e, dh'fhaodadh tu a ràdh, a' ghlòir as àirde a tha air a foillseachadh le Dia uime fhèin anns na Sgriobtairean. Agus dè leis a bheil thu fhèin a' gabhail riaraichte goirid air an eòlas as àirde air an urrainn dhut ruighinn an seo? Uill, feuch gum bi thu a' beachdachadh air do Dhia, dha bheil thu a' dèanamh adhradh agus seirbheis, mar neach a tha na thriùir, agus a tha na thriùir anns an dòigh a th' ann an seo, gu bheil dàimhean beò na nàdar a tha a' ciallachadh gu bheil aon na Athair, do bhrìgh gu bheil e a' geineamhainn, gu bheil aon na Mhac, do bhrìgh gu bheil e air a geineamhainn leis, 's gu bheil aon a tha na Spiorad, do bhrìgh gu bheil e a' teachd a-mach bhon an Athair agus bhon a' Mhac. Agus seall thusa, tha dà nì an sin air a ràdh mu thimcheall dàimh an Spioraid ris an dithis eile. Chan eil e air a ràdh mu dheidhinn a' Mhic gu bheil e air a geineamhainn bhon an Spiorad, ach a-mhàin air a geineamhainn bhon an Athair. Ach tha e air a ràdh mu thimcheall an Spioraid gu bheil e a' teachd a-mach, chan ann bhon a' Mhac na aonar, no bhon an Athair na aonar, ach gu bheil e a' teachd a-mach bhon an dithis. 'S e còir againn a bhith a' tuigse sin bhon a tha e air fhoillseachadh. Agus a-rithist, tha còir againn a bhith a' tuigsinn an nì a th' ann an seo, gu bheil nì ann a bhuineas do ghlòir bith na diadhachd a tha sinn ag ainmeachadh mar dhiadhachd nach buin. Nise, bha feagal orm, thàinig e a-steach orm seo a ràdh an-diugh, anns an t-seirbheis an-diugh, agus cho luath 's a thàinig an smuain a-steach air m' inntinn, thàinig an smuain an seo, seo cuideachd, cha dèan thu ach cron do dh'inntinn nan daoine le bhith ag ràdh sin. Ach tha mi a' dol ga ràdh, bhon a tha sinn a' creidsinn gu bheil e foillsichte, mar a b' e sin cha chanainn idir e. Agus 's dòcha gur e sin nì a tha feumail a ràdh an-dràsta. Feuch nach bi thu a' creidsinn càil mu thimcheall Dhè ach nithean a tha foillsichte. Feuch nach bi thu a' creidsinn càil ach nithean a tha foillsichte. 'S leòr dhut ma thuigeas tu, no co-dhiù ma gheibh thu grèim le creideamh air na nithean a tha foillsichte, gun a bhith a' cur càil ris. Na bhith a' toirt càil bhuaithe a bharrachd. Ach 's e nì a bha mi a' dol a dh'ainmeachadh seo, agus duilich 's mar a tha, greimeachadh ris nad inntinn, tha sinn làn dhearbhte gur e an fhìrinn a th' ann. Air an dàrna làimh tha thu ag ràdh gum buin nàdar na diadhachd uile dha gach pearsa fa leth, an t-Athair, 's dhan a' Mhac, 's dhan an Spiorad Naomh. 'S e Dia a th' anns an triùir. Tha, seall, tha seo fìor cuideachd, gu bheil an diadhachd comasach air a bhith air smaoineachadh oirre mar nì a tha a' toirt barrachd air an Athair, no air a' Mhac, no air an Spiorad Naomh. Chan eil anns an Athair ach aon phearsa. Chan e sin a th' anns an diadhachd na h-iomlànach idir. Tha triùir innte. Chan eil fhios a' Mhac ach ann am pearsa. 'S a-rithist, chan e sin a th' anns an diadhachd na h-iomlànach. Tha triùir innte. 'S an aon rud mu dheidhinn Spiorad Naomh. Ach 's e Dia a th' anns an triùir aca, a bha le. Chan eil an t-Athair, chan eil nàdar sam bith aige. Ach nàdar na diadhachd na h-iomlànach, a thaobh a bith agus a buadhan. Ach ged a tha sin mar sin, tha dealachadh eadar pearsa an Athar mar phearsa, agus pearsa a' Mhic mar phearsa, is pearsa Spiorad Naomh mar phearsa. Ach an triùir ann am broinn na diadhachd na h-iomlànach. Nise, chan eil mise ag iarraidh ortsa, Eòghainn, a bhith a' smaoineachadh gun dèan thu cus de chiall dhen sin. Ach tha mi ag iarraidh ort a chreids. Ag iarraidh ort a chreids, 's ag duilleachadh orm fhìn a bhith ga chreids. Agus duilleachadh air m' anam agus air d' anam-sa, gum bi sinn le chèile mar gum biodh a' plosgartaich an geall air Dia, mar a thogras fiadhan is ruthan uisge le bùireadh àrd gu geur. Mar sin tha m' anam a' plosgartaich ag èigheachd riutsa, a Dhè. 'S a' tart air m' anam, an geall air Dia, an geall air an Dia a tha beò. O, cuin a thig 's a nochdar mi am fianais Dhia na glòir? Agus 's ann a chum na crìche sin, a chàirdean, 's ann a labhair Dia am measg dhaoine. Agus 's ann a chum na crìche sin a chuir Dia soisgeul, gu sònraichte soisgeul, a dh'ionnsaigh clann nan daoine, gus an dùisgeadh e dìreach an anam le tart agus cìocras air a shon fhèin, agus cha b' ann airson neach sam bith ach an Dia mòr, dìomhair na bhith agus na bhuadhan agus na phearsachan a th' ann an seo, is chan e cuspair sam bith eile air a bheil e a' toirt eòlas do dhaoine a tha ri teàrnadh ach e fhèin. Bha mi a' miannachadh a bhith air àitean a thogail, saoilidh mi, anns am faigheadh daoine còrdadh, àiteachan anns am faicear glòir a th' ann an seo, mar Eòghainn, aig eaglais an Aontaidh, mar a seall, tha mi a' gabhail ris gu bheil a h-uile duine agaibh a' faicinn gu bheil nì a th' ann an seo air a dhèanamh cho soilleir ann an sgriobtairean an Tiomnaidh Nuaidh. Mar a tha e aig tòiseachadh, seall, 's ann nuair a thòisich Eòin a' sgrìobhadh an t-soisgeil aige fhèin, 's ann thuige a chaidh e cho luath 's a thòisich e air sgrìobhadh. Ach bha e a' dèanamh rud eile mus do thòisich e a' sgrìobhadh. Bha e air smaoineachadh. 'S ann air a bha inntinn suidhichte. 'S e seo mar gum biodh fo bhuaidh ro Chrìosd aignean beò. Anns an toiseach bha am Facal. Sin am fear a robh Eòin a' tòiseachadh. Anns an toiseach bha am Facal. Cha b' ann aig an toiseach idir a bha e a' tòiseachadh. Ach ron an toiseach, anns an t-sìorraidheachd, 's ann a bha aignean agus smuaintean beò, agus bha am Facal maille ri Dia, agus às a sin b' e am Facal Dia. Dè bha Eòin a' creidsinn? Cò an Dia air an robh Eòin a' cur eòlas, 's dha robh e a' dèanamh adhradh agus seirbheis? Bha Dia a bha na aon, ach air an robh Eòin eòlach mar Dhia a bha na thriùir, oir tha e a' dèanamh soilleir ann an iomadh àite eile, Eòin, gun robh e dhen a' bheachd gun robh pearsa eile anns an diadhachd a thuilleadh air am Facal, 's a thuilleadh air an Dia, maille ris an robh am Facal, eadhon pearsa Spioraid, air a bheil e ag ràdh a leithid ann an àiteachan eile, chan e a-mhàin dhan an t-soisgeul ach anns na litrichean a sgrìobh e, mar a leugh sinn anns a' 5mh caibideil dhen a' chiad litir. Bha am Facal maille ri Dia, 's b' e am Facal Dia. 'S ann leis-san a rinneadh na h-uile nithean agus às eugmhais cha do rinneadh aon nì a rinneadh. Sin am Facal, an Dia a tha ag ràdh a-rithist, a rinneadh na fheòil agus a ghabh còmhnaidh nar measg. Agus seall a-rithist mar a tha gnìomhachadh a dhèanamh nan dealraidh, mar a tha e fhèin cho làn, agus chì thu a-rithist gur e, cha mhòr nach can thu gur e an aon duine a sgrìobh an dà nì, ged as e comhradh eadar-dhealaichte a tha iad a' cleachdadh. Dia, arsa fear a bh' ann sin, a labhras bho shean, gu minig agus air iomadh dòigh ri na h-athraichean, leis na fàidhean, labhair e anns na làithean deireannach seo rinne tre Mhac, a dh'òrdaich e na oighre nan uile nithean, tre na chruthaich e fòs na saoghail. Neach, ars esan, air a bhith dha na dhealradh a ghlòire, 's na fhìor ìomhaigh a phearsa, an uair a ghlan e ar peacaidhean troimhe fhèin, a shuidh aig deas làimh na mòrachd anns na h-àrdaibh. Uill, nach eil e a' dèanamh soilleir gu leòr an sin? Neach tro bheil Dia a' labhairt rinne anns na làithean deireannach, agus tre na ghlan e air falbh peacaidhean an t-sluaigh, gur e neach a th' ann is e e fhèin Dia. Cò eile mun canadh duine sam bith gur e dealradh glòire an Athar agus fìor ìomhaigh a nàdair, ach Dia fhèin ann am pearsa eile. Dia ann am pearsa eile. Aon de na pearsachan a tha na Dhia ionann ann an nàdar. 'S e facal, feuch gum bi thu a' smaoineachadh air facal ann, sin a dh'ionnsaich thu nad leanabh. Dà fhacal ann am broinn an aon fhreagairt bheag. Ionann ann an nàdar agus coimeas. Coimeas ann an cumhachd agus ann an glòir. Nis, chan e an aon chiall a th' aig an dà fhacal sin idir, ged a tha iad coltach ri chèile. Ionann, a' ciallachadh the same. Chan eil eadar-dhealachadh ann. Ged a tha e coltach ris gu bheil thu a' bruidhinn air dà rud eadar-dhealaichte, ma tha iad ionann, tha seo ann agus chan e dhà a th' ann ach aon. Sin agad pearsachan le aon nàdar, eadar-dhealaichte ri pearsachan le trì nàdaran. Tha iad ionann, chan eil ann ach an aon nàdar. Agus tha iad coimeas ann an cumhachd agus ann an glòir. Equal. The same in substance. Equal in power and glory. Mar gum biodh ag innse dhut an aon chumhachd 's an aon ghlòir a th' aig an aon phearsa, 's e an aon seòrsa a th' aig pearsa eile. Dìreach bhon an aon nàdar. Chan eil aca ach an aon nàdar. Agus thàinig an t-abstol a-rithist, seall, mar a leugh sinn, tha e a' bruidhinn air aon de na pearsachan a th' ann an sin, mar an Dia fìor, agus tha soilleir nach ann air an Athair a tha e a' bruidhinn idir ach air a' Mhac. Tha e air ainmeachadh le Pòl mar an Dia mòr, tha soilleir nach e an t-Athair a tha e ag ainmeachadh idir ach am Mac a-rithist. Tha e air a ràdh mu thimcheall an dàrna pearsa gur e Dia os cionn nan uile. Tha e air a ràdh mu thimcheall gur e Rìgh nan rìgh agus Tighearna nan tighearna. Chan e a' chiad phearsa, ach an dàrna pearsa, 's e a tha air ainmeachadh gu pearsanta anns na dòighean a th' ann an sin. Dòighean a tha mar gum biodh a' mìneachadh dhut, no a' daingneachadh dhut, an ionannachd, the sameness, air a bheil an leabhar-cheist a' bruidhinn. Ged a tha thu a' bruidhinn air pearsa dan ainm am Mac, no an Slànaighear, no an dàrna pearsa, tha thu a' bruidhinn air neach aig a bheil an dearbh nàdar agus a th' aig Dia Iehòbhah, an t-Athair sìorraidh. Ach a-nis, faodaidh e a bhith gu bheil sin an-dràsta gu leòr air an raon a th' ann an sin. Agus smaoinich na dhà mu thimcheall a' bheannachaidh a tha Pòl a' guidhe dha na creidmhich ann an Corintus. O, uill, 's ann a' cur ri tlachd. 'S ann an uair sin mar gum biodh, 's ann a tha tlachd na glòir a th' ann an seo air a dhèanamh beò ann an spiorad an duine. A' tòiseachadh leis an seo, Gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd. Bha mi a' miannachadh a bhith tòrr de thaobhan dhen a seo a thogail ach 's iongantach gun tèid againn air sin a dhèanamh idir. Gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd. 'S e aon nì iongantach mu dheidhinn seo, nuair a bheachdas tu air an seòrsa sluagh ris an robh gnothaich Phòil fhèin, coimhead air an iarrtas aige bhon a' chealg sin. B' iongantach nach e breitheanas a bha e a' guidhe do chuid aca co-dhiù. Cha mhòr nach urrainn dhut a ràdh gur ann a' cur an gnìomh breitheanas nam measg a bha e le bhith a' sgrìobhadh na litrichean a chuir e dhan ionnsaigh. Ò, ge-tà, 's e a tha e a' guidhe air a son gràs. Gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd. Agus tha an nì an sin mar gum biodh e a' ruith tro na beannachdan a tha na h-abstoil ag iarraidh dha na h-eaglaisean anns a h-uile litir a sgrìobh iad. Nì a bha a h-uile litir. Ach chan eil beannachadh aig Eòin ga ghuidhe anns an dòigh a th' ann an seo, aig deireadh a' chiad dà litir a sgrìobh e fhèin idir ach, agus anns an treas tè sin nì tha e ag ràdh sìth, tha e a' cantainn, maille ribh. Agus nuair a sgrìobh Pòl chun nan Colosianach, san ath litir a sgrìobh e gu Timòteus, nì a sgrìobh e gu Titus, nì a sgrìobh e, mas e a sgrìobh i dh'ionnsaigh nan Eabhraidheach, tha e ga chuingealachadh fhèin ri na trì faclan a th' ann an sin. Gràs maille ribh. Nuair a sgrìobh e chun nan Ròmanach, chun nam Philipianach agus an ath litir a chuir e chun nan Tesalonianach, tha e mar gum biodh a' leudachadh a-mach air ainm no tobar a' ghràis. Tha e mar gum biodh a' leudachadh a-mach air ainm no tobar a' ghràis a th' ann an sin. Tha e ag ràdh, gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd gu robh maille ri ur spiorad. Agus ri na Galatianaich agus ri Philemon tha e ag ràdh, a bhràithrean, gu robh gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd maille, gu robh gràs, 's e bu mhath leam a ràdh, ar Tighearna Ìosa Crìosd maille ri ur spiorad, ri na Galatianaich agus ri Philemon. Gràs gu robh maille riuthasan a tha a' gràdhachadh ar Tighearna Ìosa Crìosd ann an troimheireas, tha e ag ràdh ri na h-Ephesianaich. 'S e Peadar, tha e ga chur mar seo anns a' chiad litir a sgrìobh e chun nan naomh, sìth maille ribhse uile. Agus anns an dàrna litir tha e a' crìochnachadh mar seo, fàsaibh le earall. Earall leis a bheil e gam beannachadh. Fàsaibh ann an gràs agus ann an eòlas ar Tighearna agus ar Slànaighear Ìosa Crìosd. Dè tha e a' ciallachadh le gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd an toiseach? Uill, tha e a' ciallachadh fàbhar. Fàbhar air nach eil iad airidh. Fàbhar a tha mar gum biodh ann an aghaidh an nì a tha iad a' toilltean. Fàbhar de ghnothach cho beannaichte agus gu bheil e, chan e a-mhàin a' dol eadar iad agus an nì a tha iad a' toilltean, ach gu bheil e gan cur ann an seilbh air a h-uile càil air nach eil iad airidh, air nach robh e comasach dhaibh a bhith airidh. Agus sin a chionn às an leasan gu bheil airidheachd anns a' Chrìosd a th' ann an seo fhèin, agus airidheachd a tha cho mòr ris fhèin, agus a tha a' corragairt dhan a rinn e fhèin, agus a tha mar sin gun chomas idir ri càil sam bith a th' air an taobh-san. Seadh, ged a b' e airidheachd a bhiodh aca ann an àite an droch thoillteanas, cha bhiodh comas sam bith eadar an airidheachd sin, ged a bhiodh i ann, agus an airidheachd a tha annsan. Tha e sin cho mòr mar a thuirt mi, agus gu bheil i a' dol an toiseach a' dol eatarra, agus na nithean air a bheil iad airidh mar pheacaidh, agus a' cosnadh dhaibh a h-uile càil nach gabhadh a bhith air an cosnadh le àireamh sam bith a bhiodh aca fhèin, seach ged a bhiodh ann. Tha e a' guidhe a' ghràis a th' ann an sin air an son. Agus tha e mar gum biodh a' guidhe nach eil ann am broinn an fhacail a th' ann an seo. Do bhrìgh, an dòigh anns a bheil e ag ainmeachadh an neach dham buin an gràs a th' ann an seo. Tha e a' guidhe air an son mar gum biodh lànachd a tha na phearsa, mar eadar-mheadhanair eadar Dia agus daoine, a tha na fhàidh, na shagart agus na rìgh, ge b' e dè na tha de shaibhreas Chrìosd, mar gum biodh, a' tighinn a-mach tro na dreuchdan a th' ann an sin, anns an neach a shuidheachadh anns a' chomhairle shìorraidh airson teàrnadh an t-sluaigh, gun robh am beannachd sin uile air na pearsachan agaibhse, gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gun robh sibh air ur saoillseachadh 's air ur teagasg leis, mar a tha sinn nar n-aonar comasach air a bhith a' dèanamh, mar fhàidh mòr na h-eaglais a tha a' dèanamh dhaoine glic a chum slàinte, mar fhàidh mòr a tha a' toirt gu solas do dhaoine aineolach dorch nithean dìomhair na diadhachd, agus gun robh e mar àrd-shagart às ur leth, a' dèanamh eadar-ghuidhe air ur son, air chor agus gum bi an còmhdach a th' ann an sin, mar gum biodh, saibhreas a' ghràis a th' ann an sin, thairis air ur beatha uile, mar chreutairean aig a bheil peacadh agus cionta, 's feum do-àireamh gar leantainn uile làithean ur beatha, gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, mar ur n-eadar-mheadhanair, mar cheann na h-eaglais, gun robh maille ribh, agus gràs a rìoghalachd mar an ceudna oirre, 's ann an gràs a tha esan, mar neach a chuir Dia an t-Athair suas na uachdaran air a h-uile chnàimh, 's ann a tha e a' rìoghachadh thairis air an uile a th' ann an sin. Agus gràdh Dhè, ars esan. Uill, seall an òrdugh, chanadh sinne gur e gràdh Dhè a chuireadh an toiseach, nach canadh? Oir nach ann a-mach bho ghràdh Dhè a thàinig Crìosd, agus 's e sin puing shìmplidh eile a tha feumail do dhaoine a bhith ri tuigse, chan e mar gum biodh Crìosd, eadhon le bhàs, chan e tha air Dia a cho-èigneachadh gu bhith gràdhachadh dhaoine idir. 'S ann a tha òrdugh na cùise a th' ann an sin. An taobh eile, 's ann a dh'fhuiling Crìosd bàs do bhrìgh gun do ghràdhaich Dia daoine air leithid sin a dhòigh, 's gun tug e a aon-ghin Mhic fhèin, chum ge b' e neach a chreideadh ann nach sgrioste ach gum biodh a bheatha shìorraidh aige. Ach a-rithist, carson a tha an t-abstol a' cur a' bheannachaidh anns an òrdugh eile a th' ann an seo? Gràs ar Tighearna Ìosa an toiseach, 's an uair sin gràdh Dhè. O, uill, nach cinnteach gu bheil, airson an adhbhar a th' ann an seo, gur e gràs Chrìosd, mar gum biodh, a dh'fhosgail suas doimhneachd gràdh Dhè do dh'fhèin-fhiosrachadh dhaoine. 'S e na rinn Crìosd air do shon, 's e mar gum biodh a chuir thusa ann an seilbh air na beannachdan a th' ann am broinn gràdh Dhè dhut, nach ann troimhe thug e air dh'Eòin fhèin a ghràdh, gun d' fhuair e aithne 's gun do chreid e an gràdh a bha aig Dia dhaibh. Cha b' e gun d' fhuair e aithne air sin an toiseach idir, 's an uair sin air na rinn Crìosd air a shon, ach 's ann tron an fhoillseachadh a fhuair e air na rinn Crìosd air a shon, 's ann a rinn e aithne air gràdh Dhè, agus a-rithist air co-chomann an Spioraid Naoimh, oir bha leithid ann an àireachd a' chuspair a bh' ann an sin, bha an gràs a th' ann, tha e cho èifeachdach, 's chan e a-mhàin gu bheil gràdh sìorraidh Dhè an Athar air a dhèanamh fèin-fhiosrachail do dhaoine, ach tha iad a' dol ann an seilbh air na nithean a th' ann an sin, na beannachdan spioradail a th' ann an sin, ann an làrach gu bheil co-chomann an Spioraid Naoimh air a bhuileachadh orra. 'S e sin cosnadh Chrìosd dhaibh cuideachd. Agus chì, a-nis, 's e nithean a bha fa chomhair m' inntinn, a bha air am miannachadh Ged a b' e saoghal làitheil fhèin a th' ann, mar a tha co-chomann an Spioraid Naoimh na bheannachadh a bhuineas do dhaoine a th' ann an Crìosd. Tha a h-uile duine againn, tha mi an dòchas, eòlach gu leòr air san tuigse gur e Spiorad Naomh a tha a' tòiseachadh ann an anam duine. Nach aithnich duine, 's e sin, nach aithnich duine aithne air gràdh Dhè, 's nach aithnich duine aithne a bharrachd air Crìosd, 's air a ghràs, 's air obair chrìochnaichte gus an dèan an Spiorad Naomh an creutair a thoirt beò anns an ath-ghineamhainn. O, gu tànachail, tha thu a' faicinn gu bheil mòran air a ghabhail a-steach ann am frithealadh 's ann am ministrealachd an Spioraid Naoimh a bhuineas dha na daoine sin, 's a bhuineas dha na daoine sin a-mhàin. Ann an còmhradh eile, 's ann an dèidh dhaibh, mar gum biodh, gràs Chrìosd fhiosrachadh, is ann a thig iad ann an seilbh air na beannachdan spioradail, mar a tha an Spiorad a bhith air a thoirt dhaibh mar Spiorad na h-uchd-mhacachd. Seall, 's e duine air a bhreith a-rithist, duine ann an Crìosd, 's e aig a bheil Spiorad na h-uchd-mhacachd. 'S e air a bheil an Spiorad air a chur mar shèile. 'S e anns a bheil an Spiorad a' dèanamh eadar-ghuidhe le osnaidhean do-labhairt. 'S ann aige a tha an Spiorad mar an Comhfhurtair, agus a h-uile nì a th' ann an sin, gràdh Dhè an Athar, co-chomann an Spioraid Naoimh, a' tighinn ann an seilbh an duine gu spioradail, mar thoradh air gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd a bhith gar frithealadh nam beatha. Uill, a bheil còrdadh aig d' anam fhèin anns na nithean a th' ann an sin? A bheil còrdadh aig d' anam annta? A bheil tart air d' anam fhèin an geall air Dia an-diugh? Uill, 's e guidhe Phòil air do shon, 's ur guidhe-ne airson aon a chèile, gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè, 's co-chomann an Spioraid Naoimh, gu robh maille rinn uile. Bidh sinn a' gairm air ainm. O, gun robh thusa, a Thighearna, a' dèanamh dhuinne nì a rinn thu do phoball, a bhuannaich thu a' dèanamh dhaibh a-nuas air feadh nan linntean, 's a tha thu a' dol a leantainn a' dèanamh chun na crìche. Agus dh'iarradh sinn a bhith taingeil airson gur ann an gràs a tha frithealadh a th' ann an sin uile. Maith dhuinn peacaidhean ar nithean naomh, is biodh glòir aig d' ainm. Amen. Co-dhùinidh sinn ri seinn earrann, dà earrann às an dàrna salm, 36mh salm thairis air an 160, Psalm 136. Agus an 23mh earrann, verse 23. Neach air a bhith dhuinne ro ìosal truagh, chuimhnich oirnn nar feum, airson gum mair ar tròcair chaomh gu sìorraidh fo gach rèim. Seinnidh sinn an dà earrann a th' ann an sin. An 36mh salm thar an 120, aig an 23mh earrann. Neach air a bhith dhuinne ro ìosal truagh, chuimhnich oirnn nar feum.